apektado kag naduraan ka obra tungod sa pandemya. Pero diyan naging oportunidad para pangabuyan, magkakitaan, pareho kapag sagot ng malaylait ng mga tanong. Pamilyar bala ka mo sa ginatawag nga plantito o kung plantita? Dali kag aton subaybayan ang istorya kan tatak plantito. Si mama ang amurang kolektor. Then pag-retire na nga hindi rin tanaka magpropagate, kabulak. Ako ang nagbulas say pirmi ako kraga sunod-sunod kana kung mamakal kang kang bulak ti amo rin ra ang passion ko. So padayon ang tanan nga mga unique nga mga plants ginapang-collect ko. Ay amo gali ang akin nga pinaka-rare nga collection. Amo diya ginatawag nga Pumalomena Black Metallica. Ang diya nga species lang gid diya amo diya nga variety makita lang gid natin diya sa may Indonesia. Tapos ang akin nga baligya kadya amo rin diya kabahol cost 75k. Amo diya ang Apobalis acuminatissima or red Pumalomena tana diya rare man diya ay budlay man diya ipatubuon. Tapos ang diya ay amo diya ang unidentified naken nga Alocasia santosuma. Amo diya nga nga variety Oriata na nga wara pa naken gid makita diya sa marketplace. Ang pagpresyo kadya 100k ay patana kadya unidentified kag tapos amo lang gid diya ang nakita ko nga Alocasia santosuma. So sir, ano ang mga kinanglan bay sa pagtatanom? Ang taken soilless, meaning ang kokopit lang, ang rice hull, ang carbonized rice hull. Andiyan tanadya, amo diya ang variety kang Dracaena. Ang ngaran na kaya Dracaena JT Express. Ang gamay na kaya 12,000. Pero mga amo rin guro kaya mga 30 pwede rin. Nami ang epekto na kanimo karahay manam ko ma-stress kao, then kumananam kao yung mga stress mabuel ang feeling bala nga may nahuman ikaw sa amora nga adlaw kasi may high blood ba ako naba karang kang high blood ang pressure mo naganaba tapos ang ganaba man magrama blood sugar mo syempre ka sweat out mo ang pagtanom ka bulak may benefits financially kag ang physically. Financially nami man ang baligya ka bulak kay kun ra kauti mga sideline nami gid nga mga nga bagay i-sideline. Press black na kanaw may mga rare ako nga mga bulak tapos ra makita po ra may nagaturubo nga mga singil na rin ang daw ka fulfilling nga sa amo diyan nga mga lugar mapatubo nimo ang amura nga mga rare nga mga bulak. Tapos ang advice ko lang sa sa mga tao nga gusto gid nami mag-collect pa bulak fulfilling very healthy. Tapos ang anuhan mo lang, bantayan mo lang ang mga medium, ang imong ginatutangla sa bulak. Much better organic para baganti sa environment. Duro ang mga nagaduraan ka obra bangod sa COVID. Pero kita nga antikenyo, maabilidadan gid. Ikaw, may abilidadan ka ng istorya? Dali kagaton isisaon kag istoryahan sa sunod nga istorya lokal.